Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, nyob li peb tau rov qab los sib ntsib nyob rau hnub no, kuv kuj yuav rov qab los taug thiab tham keeb kwm kev ua tsov ua rog, sib ntaus sib tua nyob rau yav ntuj qub qab, coj los tsim kev lom zem pub rau tsoom niam tsoom txiv tsoom zoo phooj ywg sawv daws tau hnov thiab mloog ua ke, ua kev lom zem rau saum huab saum cua, kom lub caij lub nyoog ho kiv ceev me ntsis tsis txhob ntev ntev pub rau peb sawv daws xwb. Yog li txoj keeb kwm hnub no kuv kuj tau los ntawm tus txiv hlob Tooj Vas, nws ua tub rog tuaj mus nce khaib nyob rau thaum xyoo 1971. Yog li tsoom niam tsoom txiv tsoom zoo phooj ywg tsoom mloog hmov tshua sawv daws, nej ho sib cog qee lub sij hawm tig los koom nrog rau kuv, peb yuav los taug thiab tham txog txiv hlob Tooj Vas nws txoj keeb kwm, seb yuav muaj kev sib ntaus sib tua loj npaum li cas thiab txaus ntshai npaum li twg nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntuj qub qab kev tsov kev rog ntawd. Yog li txuas ntxiv no rau tom ntej kuv yuav los mus sawv cev tam li kuv yog tus txiv hlob Tooj Vas kiag, kuv thiaj li yuav zoo muab nws qhov keeb kwm coj los mus tham pub rau peb sawv daws mloog txuas ntxiv rau tom ntej no. Nyob rau thaum xyoo 1971, kuv lub npe hu ua Vas no xwb. Peb nyob rau sab Nyab Laj teb, kuv raug tuaj mus ua tub rog nrog rau tsoom fwv Nyab Laj. Nyob rau lub sij hawm ntawd kev tsov kev rog rov qab rau sab qab teb los yeej sib ntaus sib tua hnyav npaum li ntawd. Tuaj rau sab qaum teb uas yog tuaj rau teb chaws Los Tsuas los yeej sib ntaus sib tua loj kawg kiag. Yog li kuv thiaj tau tuaj ua tub rog, ces kuv kuj raug mus kawm nyob rau hauv lub xeev Nghệ An tau rau lub hlis. Hais txog txoj kev tuaj mus kawm ua tub rog nyob li zaum no, muaj kuv thiab ib tug phooj ywg nws lub npe hu ua Ntxawg no xwb. Wb ob tug no yog me nyuam Hmoob tuaj mus koom nrog rau cov Nyab Laj. Ntawm cov Nyab Laj peb tuaj mus kawm xuv no tag nrho yog muaj 105 leeg. Yog li thaum peb mus kawm ntawd ces kuv thiab tus phooj ywg Ntxawg no wb ob leeg thiaj li yog me nyuam Hmoob xwb. Wb yeej tsis rau wb cov npe uas yog npe Hmoob li niam thiab txiv lawv tis thaum peb tag kis muab qaib muab qe coj los hu plig ntawd os. Wb yeej rau ua npe Nyab Laj nkaus xwb, txhawm rau qhov kom cov Nyab Laj liab no lawv kuj tsis paub txog wb na. Vim rau qhov cov Nyab Laj no yeej tsis tshua hlub peb cov me nyuam Hmoob. Yog li raug quab yuam tuaj mus ua tub rog los yog raug kees tuaj mus ua tub rog, yus nyob rau luag lub teb lub chaw ces koj yuav tau mus pab luag tiv thaiv lub teb lub chaw. Yog li kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab tig cev rau sab twg seem twg. Wb thiaj li txiav txim siab los mus sib ntxhi sib tham. Wb rau npe tuaj mus ua tub rog ntawd ces thiaj li rau ua npe Nyab Laj nkaus nkaus xwb. Nyob li ntawm kuv thiab kuv tus phooj ywg Ntxawg wb no mas, wb kuj kawm ntawv tag hoob tsib lawm thiab na. Ces hais txog lus Nyab Laj thiab ntawv Nyab Laj xwb ces yeej tham npaum nkaus li Nyab Laj ntag. Yog li ces peb kawm tag rau lub hlis kev ua tub rog nyob rau nram xeev Nghệ An ntawd ces lawv thiaj muab peb xa kiag tuaj na. Thaum ntawd mas yus ntshai kawg nkaus hais tias tsam yus raug mus rau sab qab teb, vim rau qhov txoj kev ua tub rog no ces yus tsis paub na, yus mus nyob rau tom luag lub xib teg lawm ces luag txib mus sab twg koj yuav tau mus sab ntawd na. Yog li ces lawv ho tsis muab xa mus rau qab teb peb cov tub kawm uas xuv no ces lawv muab xa peb tuaj mus rau qaum teb. Lawv muab peb xa kiag tuaj rau hauv Vias Xais na. Raws li kuv nco mas peb tuaj nyob rau hauv Vias Xais hauv ces niag tsaus ntuj tsaus teb nti ntawd ces peb tuaj nyob tau ob hmo. Hmo ntawd peb tuaj txog thiab peb nyob ib hnub, ces hmo ntawd peb pw ib hmo ntxiv xwb os. Tuaj nyob li no yus yeej pom tej neeg hauv, yus yeej ntsia pom tau hais tias muaj cov Hmoob, lawv yeej tham lus Hmoob ntsuag qwb qees thiab yus yeej paub hais tias muaj yog Hmoob nyob rau hauv no ntag. Yus mas ntshaw plias txoj kev yuav mus nrog lawv sib tham, tab sis yog yus mus tham ces cov niag tub rog Nyab Laj uas nrog peb no lawv yuav paub tias yus yog Hmoob. Qhov tag nrho cov niag ntawd yog Nyab Laj xwb ne. Muaj Ntxawg thiab kuv ob leeg thiaj li yog me nyuam Hmoob xwb ces tsam ib ntsis koj mus nrog lawv tham lus Hmoob cov no paub ces mus tom tshav rog ntshe yuav tsis poj phais rau wb no na. Ces wb txiav txim siab koj txawm paub hais tias yog Hmoob los yeej tsis quav ntsej nrog tham li na. Nyias nyob nyias plawg twb ntias xwb ntag. Lawv ua tau hmo tau tshais, tau su ces noj xwb os. Noj tsuag tsuag tag ces nyias rov qab nyob nyias. Qhov peb tseem nyob li no mas tos kham xaj ntawm cov hlob seb lawv yuav kom mus li cas no xwb na. Tom qab thaum peb nyob ntawd tawm rau hnub thib peb kiag, lawv muab kham xaj tshwm plaws los lawm ntag na. Raws li kuv pom peb tus nais koom luab, nws lub npe hu Huam no, nws mus nqa kiag daim nyuag phem thib coj los mus saib tsuag tsuag tag nrho. Lawv cov nais koom luab no mas luag yeej kawm tag, luag thiaj li paub txog tej ntawd. Raws li kuv xav yog yus mas ntshe saib tag xwb xyov puas yuav paub mus rau tom hauv ntej. Tab sis luag kawm tag luag yeej xwv xam tau txog tej phem thib no ces piav tag rau hauv xwb, ces luag yeej paub hais tias nyob rau cuv twg thaj chaw twg lawm ntag. Raws li cov loj lawv sib sib tham tag xwb ces peb tus nais koom luab thiaj li txib thiab nthe kiag peb cov tub rog kom peb npaj. Thaum ntawd mas peb yeej ris cov mos txwv thiab cov phom nrog rau cov lus tes, khoom noj khoom haus ntsaws tag nrho rau hauv hnab tau tib hnab pas laus txoos nkaus ris, ib leeg ib rab phom AK. Dua li ntawd ces peb cov tub rog yog 100 tawm leej no ces yeej yog zoo nkaus li kwv plaub rab phom, cov phom loj uas yog cov npe 41 nrog nraim na. Ces cov uas tua npe no mas nws yeej yog ib co tub rog nws mus kawm xab phob tua cov phom no xwb xwb li, thiab yeej yog cov neeg npag thiab loj khov khwb kho thiaj tua tau na. Cov neeg yuag nka tawv li peb cov no tua tsis tau cov uas npe 41 no vim rau qhov yus tsis haj. Nyob rau lub sij hawm ntawd, peb tau sawv kev nyob rau sab Vias Xais ntawd yuav tuaj mus rau sab Xeev Khuam, tab sis yus yeej tsis paub hais tias Xeev Khuam nyob rau teb chaws twg thiab sab ntuj twg li os. Tsuas hnov cov hlob tham thiab hais li ntawd xwb. Ces peb thiaj li nce tsheb sab Vias Xais ntawd tuaj mus. Yog li ces peb maub tuaj xwb na, hais txog txoj kev tuaj mus li no peb yeej tsis muaj ib zaug hais tias yuav tuaj mus nruab hnub li. Tuaj mus tuaj kaj ntug qhov twg ces yuav tau nraim thiab pw rau qhov ntawd. Raws li cov nais tsheb lawv ib txwm tuaj tuaj txoj kev no lawv yeej paub hais tias yuav tsum khiav nrawm nroos kom txog rau qhov twg mam li kaj ntug. Yog li ces peb sawv kev sab Vias Xais tuaj, tuaj lawm ntev loo thiab, ces mam li tuaj txog rau Xam Nwam. Thaum tuaj txog rau hauv, ces peb nce nto plaws cov nyuag pov laj roob ntawd, dhau plaws ntawd tuaj mus ces saib ntsoov tej niag kev ntawd mas nkhaus nkhaus phem phem ho, koj ntsia rov rau tom hauv ntej lub qhov muag teeb tsheb ces lem fawv fias rau ub rau no xwb. Ob, thaum tuaj mus li no ces yeej tuaj tuaj ces yuav kaj ntug tiag tiag, koj ntsia ces qab ntug daj rhuv. Peb poob plaws rau pog sab nraum tus dej loj loj nraum no na, thaum ntawd mas yus tsis paub hais tias yog tus dej dab tsi. Tab sis tam sim no mas mam li tig rov muab xav yog tus dej Naj Nees. Peb tuaj mus txog ntua ntawd ces kaj ntug lawm lauj. Ces tsheb khiav ib nyuag ncua ntawd tuaj mus ib nyuag pwm, dhau plaws rau pem toj qhov nyuag kev nkhaus hlo ntawd. Yog kuv nco tsis yuam kev mas tam sim no ntshe yog ntawm lub zos Nplog ntag lauj. Ces muab lub nyuag tsheb lem fias rau sab laug nrad, raws tus nyuag dej puab tsis tsawv rau nrad ces ntawd mas ua ib co niag hav ntoo thiab puav puab cov niag hav xyoob daj nkag kiag rau hauv ces lawv txawm nthe tawg ntho, peb tus nais ntawd nthe tawg ntho kom peb cia li nqis thiab nrhiav chaw so no na. Ces yeej tsis tau nyob ua ke li, ib txhia cov niag tub rog ces lawv cia li mus pw rau hauv qab plab tsheb, ho ib txhia ces cia li mus pw cia li kawv rau tej niag hauv paus xyoob tej niag hauv paus ntoo ntawd. Sab sab ces sawv daws mus pw nplawg twb ntias na. Xyov ua cas lub sij hawm thaum zoo li no yeej tsis muaj leej twg nqhis mov li los xyov ua cas tsis muaj neeg noj mov li na. Koj ntsia tus twg tus tsis noj mov ces txawm tsum, tab sis ntawm kuv niag phooj ywg ntxawg thiab kuv wb mas yeej nyob ua ke tas li xwb. Yeej yog tham lus Nyab Laj ib yam nkaus Nyab Laj nkaus xwb ntag na. Yog koj tsis tham li no tsam lawv paub tias yog Hmoob, Yog wb yuav sib tham thaum twg es yog yuav tham lus Hmoob ces sib ntxhi yuav xwb os, tsis pub kom lawv paub li. Qhov peb pw ua ke ntawd mas nws tsis yog hais tias yuav pw sib tiv nkwj nkaus ne. Nyias yeej nyob nyias sib nrug deb tswb tsawv thaj tsam li ob dag peb dag ntawd. Yuav sib tham ces yeej hu lus Nyab Laj xwb. Yog li ces peb pw pw ntawd, hnub qaij nroos rov tid ces tus twg tus mam li nti zom zaws. Peb tus nyuag nais koom luaib ntawd nthe tawg ntho hais tias kom cia li los mus noj mov. Tshaib plab lawm ces nyias xyuas nyias mov noj yuav tuaj mus. Mam li ncab zom zaws ib ce, o, yuav tuaj mus pw rau tej no mas nkees tiag tiag. Koj hnov tau hais tias ib ce ntawd ces yus pw sab twg ces sab ntawd hnov mob loog log ntag os, ua rau cuas yaum tag nrho thiab ntag. Mam li los mus noj mov tsuag tsuag tag nrho, ces saib cov niag duab tshav ntuj ntab pob saum npoo roob lawm ntag na. Ces mam pib rov qab sawv kev ntawd tuaj mus. Peb tuaj ces o, tuaj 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 ces tuaj txog rau pog nram Mees Kham, kab hais tias yuav yog thaj tsam thaum ib tag hmo dua yuav kaj ntug ntawd ntag. Ces tsheb rov qab tuaj mus nres rau thaj tsam ntawm uas tam sim no yuav yog Nab Kwab ntawd ntag lauj. Ces tsheb tuaj nres ib tom ntawd na vim rau qhov kaj ntug ces tsis tau luag yuav mus lawm. Yav ntawd dua pem ces yeej tseem ya ya tuaj mus thiab ces kav liam cia tsaus ntuj mam rov tuaj. Peb rov qab tuaj mus pw ntawd ib hnub nkaus. Tsaus ntuj kiag ces peb mam li rov qab tuaj na. Rov qab tuaj mus ces tuaj ti nkaus rau Qhab Qhais. Thaum ntawd mas tuaj txog rau Qhab Qhais ces yeej hnov nyob hoom ya ho phom ces nrov ntuj ntwg ntuj ntwg tas hnub li lawm na. Hmo ntuj los nrov npaum ntawd, nruab hnub los nrov npaum ntawd. Hais txog cov tub rog nyob rau tog sab xis lawv tua cov phom 105 ces lawv yeej tua xam mawm los yog na. Yeej tsis muaj ib pliag hais tias yuav ntsiag tsis hais nruab hnub los hmo ntuj, ntuj teb tag hmo. Thaum tuaj txog rau Qhab Qhais ces lawv tsis kam xa peb mus ntxiv lawm. Tuaj txog ntua rau ntawd ces lawv muab tsheb nres ncaim nplas rov qab rau sab laug nrad. Yog raws li nco tsis yuam kev mas kab hais tias tam sim no yuav yog thaj tsam ntawm lub pob tas luaj ntawd rau sab nrad na. Ces nres ncaim nplas rau sab nrad ces txawm txiav ntoo los mus tsuab lub nyuag tsheb tag nrho. Qhov lawv los yeej tsis tau luag yuav khiav rov qab khoob lug li ntawd. Yuav tsum yog hais tias tos tsaus ntuj mam li muab tsheb lem rov qab xwb. Qhov no mas ze ze rau cov tub rog nyob rau tog sab xis nyob lawm, thiab nyob hoom ces yeej ya koj yeej pom tau hais tias ya txhua txhua hnub. Peb tuaj txog rau hauv yeej tub rog Qhab Qhais, tuaj mus nrog rau cov tub rog hauv lawv sib tham mas yus tsis tau tham lauj. Tab sis raws li yus ntsia tus nais mus tham ces luag yeej tham luag qwb qhuas, tuav tes npij npij npawj npawj. Hais txog cov niag tub rog Nyab Laj no ces xuam ntau ces lawv me ntsis nyiam haus luam yeeb. Ces sib cev luam yeeb mas haus ncho pwb pauv, ntxais liab plwb pliv rau ntawm lub qhov ncauj. Yus mas lam yog ib tug tub rog sawv cev li Nyab Laj tab sis yus yeej tsis nyiam kov txog tej no li thiab os. Yog li ces peb los nyob rau hauv no, raws li cov hlob lawv sib sib tham tag ces lawv taw taw tes rau pob pem qhov nyuag kaj kaj ntsia ntsoov ntawd rov qab rau sab Phoos Xab Vam. Tsuas hnov lawv taw tes thiab pom li no xwb xyov yog lawv tham txog dab tsi. Yus yog ib tug me nyuam tub rog tsis zoo mus koom txog rau lawv tej kev sib tham sab laj li no. Yog li ces peb nyob zoo nkaus li kab hais tias thaj tsam thaum tav su dua kiag ntawd ntag lauj. Peb nyob rau sab Qhab Qhais peb tuaj nraim rau sab no mas sab no ces yog ua toj roob hauv pes ntxuam cov niag roob ciab roob thuv. Txawm nyob hoom ya tuaj saud los nws yeej ya nws li na. Yog hais tias tsis muaj toj roob hauv pes thiab tsis muaj roob ciab roob thuv ntom ntwb nti li no kuv xav tias yuav tuaj tsim tsis tau lub yeej tub rog rau hauv no. Yog li ces peb nyob nyob ntawd ces txawm tos tom hnub qaij nroos koj ntsia ces niag duab tshav ntuj ntab yuav tag nrho. Yus yeej tsis paub hais tias peb mus rau tom tshav rog los yog peb yuav mus rau lwm qhov es yuav tuaj mus hmo ntuj. Yus xav tias tuaj mus caij tsheb ntawd ces ntshe tsheb nrov nrov es thiaj li tuaj hmo ntuj xwb no na. Es yog yuav mus rau tom tshav rog ces ntshe yuav mus nruab hnub nruab nrig ces thiaj li pom kev no. Tab sis qhov twg nws tsis thooj li xav thiab tsis thooj li hais lub sij hawm ntawd na. Ua cas yuav tsaus ntuj ces peb tus nyuag nais koom luab txawm cia li nthe tawg ntho peb cov tub rog hais tias kom kiam tso yuav mus. Ub, saib kiag ces cov niag tub rog Nyab Laj lawv ev hnab zom zaws. Tus nais ua ntej loo ces lawv lawv qab rau tod lawm. Ub, tsis tau lauj. Yog li ces kuv niag phooj ywg ntxawg ntawd thiab kuv wb thiaj li ev hnab ces wb lawv qab tshawb nyuj nyo. Thaum nyuam qhuav pib ev lub hnab li no tuaj mus mas koj saib tsis tshua hnyav thiab, koj khiav ib nyuag sa tseem tau pho dim hnyav ncawv. Peb tuaj mus nto plaws rau pem dawm, ces hnub hlauv qhov kiag lawm ntag na. Dawm ntawd mas kab hais tias tam sim no ntshe yuav yog thaj tsam ntawm uas npab huaj thaj tsam ntawd ntag lauj. Peb tuaj ces tsis yog taug nras ntawd tod ho, peb txiav ntsim rov qab sab laug ntawd tid. Peb tuaj mus txog rau saum cov nyuag nrov roob thuv ces ntsia ntsoov rov qab rau hauv Phoo Xab Vam. Yog li peb tuaj so rau qhov no ib nyuag pliag zoj, raws li peb tus nais koom luab tham thiab hais rau peb hais tias, o, cov aib noob sawv daws na, raws li cov hlob lawv phem mas lawv yuav kom peb mus sab no ntawm pob tod. Mas tej no muaj cov tub rog nyob rau tog sab xis lawv nyob tag rau cov phiaj roob siab lawm. Nej mloog tej phom nrov duj dawg li no ces lawv yeej tua xam mawm txhua hnub na, peb cov tub rog los yeej nrog lawv sib tawm tsam tas li. Tab sis mas peb yuav tau zam, peb yuav tau mus, peb twb hnov cov phom nrov raws li cov roob siab no tuaj. Qhov twg peb yuav mus mas peb yuav tau ua tib zoo saib thiab xyuam xim, vim rau qhov peb cov tub rog no ces nws yeej coob tsawv, nws yog ib koom luab es 105 leeg li no ces koj tuaj mus rau tej hav tauj dub qus los yog hais tias tej nyuag ntawd ces yeej xa ua nws kev ces ntuag thuav ntag na. Yog li ces peb tuaj nyob rau saud ces nws txawm hais li ntawd rau peb tag nrho. Ces dua li ntawd mas ib txhia tub rog Nyab Laj mas lawv yeej nug kom tsij tsij kom paub paus ntsis, tab sis yus ces yog ib tug me nyuam tub rog tsis muaj peev xwm yuav nug tau. Tus hlob qhia li cas ces yuav li ntawd xwb, lawv coj mus li cas ces kawg mus li ntawd thiab xwb no na. Yog li ces lawv txawm nug, muaj ob peb tug nyuag tub rog Nyab Laj ntawd txawm nug tias, yawg hlob, yog li peb yuav mus li no mus es yuav mus li cas rau li cas thiab deb npaum twg? Nws txawm hais rau peb cov niag tub rog no tias, ub, qhov no rau tod mas tshuav deb tsawv. Raws li lawv cov loj hais rau peb mas kom peb tuaj mus rau sab no lawm tod ces peb mus kiag rau sab Laj Khaib Laj Txeem tod, mas ntshe peb yuav ncaim mus rau sab qaum pab phab ntawd sub ntag na. Ces peb txiav npleev ntawd rov qab mus rau sab tom hav qhuav nce mus rau thab taws nplees. Mas raws li phem ntawm cov hlob ntawd mas kom peb tuaj mus puab rov qab rau sab Xam Thoom tod no, tab sis cia peb mus seb zoo li cas. Peb yuav tau siv lub sij hawm tsis yog mus ib hnub ces txog na, tab sis yuav siv sij hawm ntev loo thiaj li yuav mus txog. Vim rau qhov tej no muaj cov tub rog nyob rau tog sab xis lawv nyob tag rau cov roob siab tua phom nrov dub dawg li no ces peb yuav tau maj mam saib xyuas seb kis twg zoo mus peb mus xwb. Peb tsis txhob thab cov no na. Yog thab mas peb yuav mus tsis txog raws li qhov uas paub maim thiab phem ntawm cov hlob lawv xa peb tuaj. Txawm sib tham thiab qhia li no rau peb cov tub rog. Tab sis mas tham li ntawd ces yus twb tsis paub hais tias xyov yuav mus li cas rau li cas tom ntej, qhov twg sawv kev yuav mus li cas mus, vim rau qhov tej toj roob hauv pes yus twb tsis paub ne. Tuaj mus niag hmo ntuj hmo teb nti qhov twg los qhov tsaus ntuj tsaus teb nti npaum nkaus li los cas npog qhov muag. Es piav thiab taw tes rau tim tej niag laj roob koj ntsia ces pom dub dub xiav xiav xwb ne. Es kaj ntug mas nws txawv lawm ib sab, npaum nkaus li ntuj kag thiab ntuj hu li tej laus hais tiag tiag hos. Hmo ntuj mas ub, ntuj nqaim li nqaim ntsia ntawd, tsaus ntuj tsaus teb nti, dub nciab nciab npaum nkaus li los cas npog qhov muag xwb na es yuav mus li cas. Yog li ces peb so ib nyuag pliag zoj ces peb rov qab tuaj mus dua. Qhov lub sij hawm thaum koj tuaj mus li no es ntuj teb tag hmo hnyav li hnyav na. Tus twg tus kuv ntsia mas tuaj mus doog tuaj mus doog xwb mas hnyav kawg nkaus os. Mos txwv lub tes nyob tag nrho rau yus lub hnab yus ris ne. Yog li ces peb txiav sab ntawd tuaj mus ces tshwm plaws rau Laj Huab na. Peb mus Laj Huab ntawd rau pog tod ces txog ntua rau pem dawm ces kaj ntug lauj. Kaj ntug ces tej niag ntawd ho tau dub qus xwb los as. Phob di txog ntua rau qhov nyuag ntawd ces nkag kiag sab ntawd yuav mus rau tom Laj Khaib Laj Txeem tod mas nws muaj ib co niag ciab thuv ntau ntau tas zog rau kis nyuag nruab nrab, muaj ib lub nyuag pov laj ntawd ces peb txawm tuaj nkag rau lub nyuag kwj ha. Qhov peb tsis mus rau saum lub dawm thiab lub laj saud mas nyob hoom ya ya tas zog na, nruab hnub ces 8 moos kiag xwb ces nyob hoom ya xam mawm lauj. Qhov no mas yog txoj kev txaus ntshai tshaj plaws na. Nyob hoom tuaj mus tua ces nruab hnub li no ces huab yuav tsis paub hais li lauj. Hais tias nruab hnub lawm ces nkees nkees thiab sab peb pw tso, thiab hmo ntuj peb mam li tuaj, peb cov tub rog no ces yeej siv nruab hnub ua qhov chaw tsaug zog thiab pw ho hmo ntuj ces yog muab ua nruab hnub tuaj lawm ntag no na. Ces yus tuaj thawj thawj zaug li no xwb ces hnov nyob hoom ya vuj vwj vuj vwj ho tsuas hnov tua ces ib sij ib teg rau hauv Phoo Xab Vam hauv tej ntawd tej nras ntawd ces huab yuav thaum xub ces hnov nyob hoom ya ces yus tsis ntshai na. Tab sis thaum hnov tua tag li ntawd ces nyob hoom ya thaum twg ces huab yuav ntshai li ntshai lawm xwb lauj yus. Tsam to nco xwb tua raug peb cov tub rog los yog ncaj rau peb ntshai kawg kiag na. Qhov no yog ib txoj kev phom sij hais txog lub neej tuaj rau tshav rog, tsis paub hais tias xyov yuav zoo li cas na. Yog li ces peb pw pw ntawd ces phom los yeej nrov ho nyob hoom los yeej tua xam mawm. Tab tom yuav luag tsaus ntuj 4 moos ntawd ces cov nyob hoom ntsiag tag, tab sis phom ces yeej nrov dub dawg cov roob siab ntawd tuaj mus. Yus tsis paub tab sis muab xav rov qab los thiab tam sim no kiag mas nyob rau saum lub khaib ntawd ntsia rau tod ces nws nyob rau sab ntawd peb pom ntawd ces yog lub roob Phu Theej los yog lub khaib Phu Theej. Ces nyob rau saum Phu Loos Maj ntawd los nws muaj ib rab phom nyob rau saud thiab ces lawv yeej tua tuaj mus xam mawm. Ces peb tuaj sab ntawm ntawd tuaj mus ces txiav tuaj mus rau sab qaum npab phab ntawd ces peb mam tuaj mus na. Tuaj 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 ces tuaj mus ntsia ntsoov rov qab rau sab hav qhuav ces rov qab kaj ntug lawm lauj. Rov qab tuaj mus pw nyob rau sab ntawd ib hnub, peb mam txiav sab ntawd tuaj mus tshwm rau ntawm thab Tawm Nplees. Tab sis tej roob siab ntawd yeej hais ncaj na, cov tub rog nyob rau tog sab xis nyob tag ces peb tus nas hais tias tsis txhob mus kua txog lawv li na. Ces peb tuaj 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 ti nkaus rau sab uas Phu Loos Maj ces txiav raws ib nta ntawd tuaj xwb os. Txiav raws sab es ntsia ntsoov ntawm thab Tawm Nplees na. Vim rau qhov saud lawv yeej nyob saud ne, tshoob phom ntuj ntwg ne. Yog li ces peb txiav sab ntawd tuaj mus, peb tuaj txog rau qhov ntawd hnov cov tub rog sib tham, thiab raws li lawv hu tuaj rau tus nais xais sib tham ces hais tias, o, rov qab nyob rau sab tom Kiaj Kab Cam thiab ntsia ntsoov rov qab rau sab Huab Xib Vij ntawd ces lawv sib ntaus sib tua hnyav heev na. Cov tub rog uas yog cov tub rog Nyab Laj tuag coob heev li, kom peb cia li nqis rov qab los mus pab nyob rau sab ntawd no lauj. Yog li ces kom peb txiav sab ntawm Phu Loos Maj ntawd, es peb txiav npleev ntawd lawm tod tso peb mus ntsia ntsoov rov qab rau sab nraud tso. Nyob rau sab nraud ces peb cov tub rog tuaj mus tsim tau ib lub yeej tub rog nraud ces lub khaib nraud poob lawm, cov tub rog Vaj Pov tuaj txeeb tau lawm no na. O, yog li yuav ua li cas? Thaum ntawd peb tus nais koom Loib Xaj kiag peb nres nrheev thiab sib tham tsuag tsuag. Yog li ces peb thiaj li tso plhuav tseg sab no na, peb tsis nqis rau Xam Thoos. Xam Thoos mas yeej hais tias tawg tag lawm los mas, tab sis mas tsuas yog niam txiv pej xeem khiav xwb na. Cov tub rog luag tseem rov qab los mus nyob khov khwb kho na. Ces yog li peb thiaj txiav kiag sab ntawm Phu Loos Maj ntawd mus. Ces tsis yog nce saum roob Phu Loos Maj ho txiav ib nta zaj pog hauv no, es ntsia ntsoov rov qab rau sab thab Tawm Nplees ntawd mus xwb os. Peb txawm mus sab ntawd dua tod ces mus rau sab nraud ces Lub khaib uas peb cov tub rog tuaj tsim tau ntawd mas yog kuv nco tsis yuam kev mas yog ntawm lub khaib uas Phu Nub los yog Npab Nub no na. Yog li ces peb thiaj li txiav ntawv mus ces mus txog ze ntawd lawm lauj no ces hu sib tham. Ob, cheeb tsam no ces ze lawm ntag na, thaum ntawd mas nws tsis raws cov phem thib peb tuaj uas cov hlob Vas lawm ne. Ces lawv kham xaj tuaj pog tom Vias Xais tuaj lawm ntag, tab sis mas nws tsis zoo li phem thaum peb tuaj Vias Xais tuaj es lawv muab daim phem thib rau peb lawm os. Txog qhov no ces lawv hloov phem rau peb lawm ne. Ces yog li thiaj li sib tham ces thiaj li tham tag cov toj roob hauv pes ntawd. Ces ub, yog tuaj txog ntawm koj ces ze lawm na. Ze lawm tso nej cov tub rog ntawm koj, rau ntawm koj tso tseg li ob tug tub rog, cov tub rog dav kooj ntawm koj mus xyuas no na. Qhov uas peb cov tub rog tuaj ua ke no mas muab ob tug tub rog dav kooj nrog nraim. Cov no yog cov lawv yuav xub xyuas cov yeej tub rog thiab ua ntej peb yuav mus nce tau mas yuav tsum yuav muaj cov no. Yog li ces peb thiaj so txo hnab pawg pes lug nplawg ntwb ntia nyias nyob nyias pawg lug lug ntag os. Sab sab ne hais txog lub neej tuaj mus tshav rog li no na, nyias pw nyias nplawg ntwb ntia rau ntawm tej tab sis mas tsis pub yuav pw sib tis nkaus li hais. Nyias yuav tsum pw nyias kom sib nrug deb tswb tsawv. Qhov uas nrug deb no mas hais ncaj kiag hais tias thaum muaj kev phom sij los yog hais tias muaj cov tub rog nyob rau tog sab xis txawm ho tua tuaj, yuav raug los kom cia raug ib tug xwb cov txhob raug no los mas. Raws li peb tus nais thiaj li txib kiag ob tug tub rog, yog cov tub rog qhov mas dus los yog cov dav kooj ntawd, nkawd txawm cia li nkag nrov rhuav lawm xwb. Saib kiag nkawd ob lub hnab nkawd twb tsis ev na, tsuas yog nqa rab phom thiab sia cov lus tes rau ntawm duav. Yog li ces txawm cia li lawm xwb na, cov mos txwv ces tsuas yog muab tib tsham ntsaws rau lub niag, ntsaws rau rab phom ntawd xwb os. Yeej tsis nqa ntau kiag li thiab ntag no, nqa npaum ntawd ces ploj lawm xwb ntag. Raws li yus pom mas zoo nkaus nkawd noj mov tag xwb ces nkawd txawm mus ces yeej tsis ntim ib qho mov li na. Mus tau ob hnub, ploj raws ntawd mus rau tid lawm tau ob hnub nkaus tsis rov qab los. Kuv tsis paub hais tias xyov lwm tus tub rog xav li cas tab sis kuv txawm hais rau uas ntxawg ntawd, wb mas wb yeej nyob ua ke tas li na, tias ob, phooj ywg ua cas es ob tug tub rog no yuav ploj lawm ntsiag tau ob hnub no es tsis los. Pom mas nkawd twb tsis ev hnab twb tsis npaj mov li na, ua cas nkawd ho yuav mus yoo taus tag npaum los yog raug cov tub rog nyob rau tog sab xis txhom tau lawm, los yog lawv tua lawm na no na. Qhov no mas yog yus txoj kev xav thiab wb sib tham wb tuj taws yau yau xwb na, tsis pub cov tub rog uas coob coob ntawd hnov, wb mas wb yeej nyob me ntsis ua ke sib nrug kawg los yog ib dag ntawd xwb ne. Ces yus ces yeej muaj tso xoom xais hais tias, ub, mus ntev npaum no mas xyov los no lawm ntag no, tab sis mas luag tus nais luag yeej paub paub ces luag yeej tsis txhawj txog li. Ua cas nyob nyob ces hnub thib ob thaum hnub twb qaij nroos pob tid, hnov nkag rhuj rhuav rhuj rhuav rov qab los ob tug mas ub, tshaib plab kawg nkaus. Rov qab los txog, sab dhau lawm ces ob tug cia li pw twb tsis noj mov thiab lauj. Pw pw sawv los kab hais tias thaum ntawd mas 8 moos los yog 9 moos ntawd tsaus ntuj lawm na. Mas sawv los noj mov tag ces nrog tus nyuag nais koom lub tham tham tag, ces pom lawv ncaws ncaws hau xwb na, yus yog me nyuam tub rog li hais ces koj yeej tsis zoo mus koom tej kev sab laj li no. Yog li ces hnov tham tham tag li ntawd xwb ces tias so ib hmo tso, lwm hmo mam li mus. Qhov no no ces nws tham tau nrov zog ces yus thiaj hnov xwb os. Ces peb txawm cia li pw. Thaum ob tug ntawd mus lawm mas peb cov nyob mas peb khawb qhov taub os, peb tsis yog lam tau lam cia li pw li qub lawm na. Peb khawb qhov taub ces nyias pw nyias rau qhov taub. Kaj ntug tag kis ces tej ntawd mas nyooj ya ya tas zog lawm, nyooj ya tas siab nrho li ntag lauj. Kaj ntug tag kis ces peb tus nais koom luab thiaj li hais rau peb hais tias hnub no na, sawv daws kav tsij pw kom tau txaus, ib chim tsis tau pw lawm na. Peb yuav tau mus ua hauj lwm rau tom hauv ntej. Raws li tej nais no mas luag yeej tsis lam hais tej lus txhav txhav rau yus, luag hais lus muag muag zoo zoo hais tias peb yuav mus ua hauj lwm. Luag yeej tsis hais tias peb yuav mus tua peb tus yeeb ncuab no, luag tsis hais li no li lauj. Luag tau ua nais mas luag yeej txawj thiab luag yeej paub. Luag yuav tsum lo lus zoo thiab lo lus muag ntawd mas luag yuav tsum siv, ho lo lus txhav txhav luag tsis siv. Ces yog li hnub ntawd ces peb txawm pw los mas, peb pw ib hnub, ces thaj tsam li thaum 4 moos uas nyob hoom tsis ya ntawd ces peb mam sawv rov qab los noj mov dua. Noj mov tsuag tsuag tag ces peb tus nais Koom Luab ntawd xaj tawg ntho tias, muaj khoom li cas kav tsij tu ntsaws rau hauv hnab, peb yuav mus ua hauj lwm hais no xwb na. Peb thiaj li npaj nrawm nroos tu tsuag tsuag cov khoom li thiaj li uas yuav ev mus ntawd ces tso rau hauv hnab tag nrho. Tsaus ntuj kiag xwb ces peb nce tuaj mus na. Nce lub sij hawm ntawd ces ob tug tub rog dav koob tuaj mus xyuas ces yeej hais tias yeej tub rog ntawd mas muaj ib co tub rog mas nyiam nyiam ntaus phaib txog ntuj teb tag hmo yeej tseem qw los vaj vab no na. Yog li ces peb tuaj mus, lub sij hawm thaum peb tuaj mus ntawd ces tsaus ntuj zuag xwb ces peb yeej maub tuaj mus lawm ntag os. Tuaj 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 ces tuaj tuaj txog ntua ntsia ntsoov rov qab rau ntawm lub khaib ntawd lawm ntag na. Lub khaib ntawd mas yeej yog peb cov tub rog nyob rau tog sab laug tuaj tsim lub roob tsis tshua siab pes tsawg, tab sis lawv tuaj txeeb tau ces lawv cia li tuaj nyob saud lawm na, tsis zoo li peb cov tub rog nyob rau tog sab laug no es txeeb tau los ib nyuag pliag xwb peb thim tas ne. Yog li ces lawv yeej coj mov txwv riam phom tuaj teeb tso rau saud tas lawm na. Raws li peb ob tug tub rog dav koob lais ngas, peb tuaj txog kiag ze ntawd ces nkawd yeej qhia tsuag tsuag tej chaw ntawd hais tias qhov chaw zov nyam mas nyob rau tom twg laj tod na. Ho cov tub rog cuv lawv nyiam nyiam ntaus phaib yog cuv ntawd kiag ntag. No ces raws li phem ces tsis mus tua cov tub rog zov nyam tod, ho yuav mus tua kiag cov niag uas nyiam nyiam ntaus phaib ntawd ntag no. Ces thaum lawv tuaj txeeb tau lub yeej tub rog no ces lawv yeej thauj xov hlau tuaj xov tas li los mas. Xov pos ces nra paug rau txoj xov pos siab rau saud na, tsis yooj yim kiag li na. Yog li ces ob tug tub rog dav koob no qhia tag ces thiaj hais tias kom nkawd mus ces nkawd mus tua kiag rau ntawm cuv lawv uas ntaus phaib ntawd ho tseg peb cov tub rog koom thab los yog peb cov tub rog no mus rau sab tod tso es maj mam mus xyuas seb puas ua tau hauj lwm rau ob tug tub rog zov nyam. Ces tauv loo nce na, tauv loo nce rau thaum 2 moos yuav kaj ntug kiag ntag no, ces cov tub rog muab faib kiag ua ob pab puav kiag, ib co tuaj sab tom qhov chaw zov nyam tuaj, ho peb ces yog cov puav kiag sab tom no mus lawm ntag no na. Ces sib tham ces muab faib tsuag tsuag tag nrho ces txog ntua rau saud ces yeej ntsia ntsoov. Yus mas tsis muaj moos lauj, tab sis mas raws li peb cov tub rog ntawd mas lawv yeej muaj. Cov niag tub rog nyob rau hauv mas yus mloog ces ntaus phaib ces qw los vaj vab tiag lauj. Yeej tsis nco qab txhawj tsis nco qab ntshai tias muaj peb tuaj nyob ze npaum no na. Xyov cov tub rog ntawd nws laj tab vem los tsis laj tab vem na. Tej zaum mas lawv tau zoo chaw nyob thiab lawv xav tias lawv tsim tau yeej tub rog kho tej ntawd zoo lawm ces lawv tsis ntshai lawm no na. Saib ntsoov txog ntua 2 moos xwb ces peb ob tug nyuag tub rog dav koob ntawd twb mus nyem nplaum rau tom qhov chaw lawv ntaus phaib xa ua loj kab xov pos tu tag nrho tos nco txij nrov poog hav yeem lug ces lub niag lub qhua uas lub niag lub xi nyas ntawd na, lawv tua kiag tshoom toj rov qab rau pem txheej plho rau pem ces liab ploog lawm. Txim ces liab ploog dua saud xwb ces tsis paub hais li lauj. Phom AK ces tsuas hnov nrov pes rhev ho npe 41 ces nrov npoog dua saud xwb. Ntuj teb tag hmo ib tag hmo dua li no los cov tub rog nyob rau hauv khaib hauv es haj tseem ntaus phaib qw hij huaj lom zem ntws na. Xyov nws ua nws tus quav laij dab tsi yuav mus ntaus phaib lig cuag li tsis paub ntshai tuag thiab. Ob, thaum ntawd ces txawm ua cov niag tub rog hauv quaj qog qees ho qw hij huaj hauv tuaj ntag lauj. Lawv tig loo cuam lub tes tuaj rau peb cov tub rog nram no. Tab sis mas twb tua raug thaum uas nyem nplaum kiag xwb ces npe cig plaws teej npoog nkaus rau tom qhov uas lawv ntaus phaib es qw ntsho tsuam ntawd ne lawv taw teeb ntaus os. Ces xav ua cov niag tub rog ntawd ces yeej raug mob thiab muaj cov puas piam kiag kab tias ntshe muaj xya yim leej ntawd kiag ntag lauj. Rov qab tshoob pem muaj ob peb teg rau qhov ntawd thiab ces cov uas khiav ua sab ua sua es ncig khaib ntawd los tsis paub hais li thiab lauj. Kuv kab hais tias thaum peb tua li no ces muaj cov niag tub rog hauv ntshe yuav yoob tas na. Yog li lawv yeej xub tsis tau peb los lawv yeej tiv tsis tau peb ntev li os. Peb sib tua kiag nyob rau saum no ces lawv yeej thaum uas xub xub kiag ntawd mas lawv yeej tiv qees thiab no. Tab sis mas tej zaum lawv cov tub rog muaj cov uas piam sim coob na, thiab lawv cov tub rog saud mas tsis tshua coob pes tsawg. Kab hais tias ntshe muaj li 40 tawm leej xwb ntag lauj. Ces peb cov tub rog piv kiag sab tod los mus ces tsis paub hais phom ces nrov luaj zaj luaj zus ho cov npe los tawg npaum ntawd rau ces lawv tiv tsis tau lauj. Kab hais tias txog ntua rau thaj tsam thaum 4 moos thiab ntag lauj. Lawv tso plhuav lawv lub yeej tub rog tseg ces lawv tawg kiag sab ntawd dua tod. Yog li ces thaum no peb cov tub rog Nyab Laj ces tsis paub hais qw tsis tsoj tsis tsaug ho nce dua saud ces hov yuv tsuas pom tshoob cov AK thiab cov npe 41 ces xa rau sab tod ces ntsaub pes ntxiv dua puag nrad ub. Muaj ceem kawg kiag ces kuv niag phooj ywg ntxawg thiab kuv wb mam li mus. Hais ncaj na qhov yus tsis tuag mas yeej yog yus yeej ntshai ntshai txoj kev sib ntaus sib tua thiab ntshai tuag heev. Nyab Laj txawm yuav tua npaum li cas los tua, yus yuav tshoob phom ces tshoob saum ntuj xwb na kav nws, kom mos txwv tag nrog luag xwb na, kom luag txhob muaj qhov tam nib yus xwb os. Qhov no yog txoj kev siv hlwb thiab. Yus yog ib tug me nyuam Hmoob es yus tuaj mus ua tub rog raws li kev uas sau tub rog no xwb ces yus yeej tsis yog yuav tuaj mus tiv thaiv tus yeeb ncuab ntawd los yog tuaj mus tawm tsam tus yeeb ncuab na. Yus tuaj raws li kev txib thiab raws li txoj kev yus nyob rau lub teb chaws luag siv yus tuaj mus tiv thaiv lub teb lub chaw xwb na. Yog li ces peb nce tuaj txog rau saum no saib kiag xyuas cov neeg ces piam sim ntshe muaj txog 15 16 leej. Peb cov tub rog los yeej muaj cov piam sim na hais txog kev sib ntaus sib tua. Xub no peb cov tub rog tej zaum yuav piam sim li muaj 20 tawm leej thiab na. Yog li ces peb cov tub rog ces peb tsuas yog muab rub rov qab los mus faus xwb, peb nyob tsis tau ntev saum lub yeej tub rog no. Ze ze rau qhov yuav kaj ntug ces nais koom lub the tawj ntho na thaum ntawd mas los mus tshawb lawv tej khoom tsuag tsuag tag nrho xwb ces khoom noj khoom haus li cas nqa tag nrho ces peb tawm plaws hauv lawv lub yeej tub rog ntawd los mus. Thaum xub mas yeej yog peb cov uas tub rog li yeej tub rog, tab sis mas dhau ntawd lawv tuaj txeeb tau uas yog lawv li yeej tub rog ces peb tsis muaj cuab kav nyob saud ntev lawm os. Qhov kaj ntug tsis paub tias nyob hoom yuav tuaj mus kuaj kas kuaj laab li cas, ces ntshai tsam ib ntsis raug peb no na. Xyov ua cas lub sij hawm ntawd es nais koom lawv coj peb khiav tawm sab ntawd los mus tsis tias khiav los kom deb thiab hos. Peb khiav kiag ntawd los rau sab tim no ces sab sab ces txawm so. Ces kab hais tias lub sij hawm thaum uas lawv tawg xwb ces lawv twb hu rau Looj Ceeb lawm na. Ces lawv mas tej zaum yuav tos hais tias kaj ntug lawv mam tuaj no xwb os. Ua cas lub sij hawm thaum kaj ntug kiag 8 moos ntawd kiag 8 moos tawm zog kab tias 8 moos 30 ntawd xwb ntag lauj, tuaj kiag ib lub ka li daws tuaj, tuaj lub B-52 ntawd tuaj ces tsis paub hais lus. Peb nyob qhov nyuag ntawd ces peb nyob kiag lub vos hav ntawd sab tim no xwb ntag. Lawv tuaj hliv kiag hauv taw vos hav ntawd, tshuav muaj 20 los yog 30 mev ntawd xwb ntag. Ces txog ntua peb, kuv xav tias yog ywg txog ntua mas peb cov no mas ntshe tu noob nrho na. Zoo tib qho hais tias ho tsis txog peb na, ywg kiag txij sab hauv ces lawm xwb os. Xav ua rau sab ntawd dua tod ces koj ntsia ces tej nplooj ntoo zeeg pes tshaw ho tawg cev npaum nkaus li xob nroo ib tog tuaj. Cov B-52 los yog cov ka li daws no lawv tuaj mas koj tsis hnov lub suab nyob hoom nrov na. Koj mloog zoo zoo ces hnov tawg ib teg pog saud xwb ces nrov nplhoj tag nrho ces nrov voog los rau hauv no ces hauv yus. Koj yeej mloog tsis tau cov suab lub tes tawg no tsuas hnov pij pooj pij pooj pij pooj pij pooj pij pooj ces tsaus nti ib tog tuaj. Txaus rhiab kawg kiag nyob rau lub sij hawm thaum zoo li no. Dhau plaws ntawd, lawv tuaj tua tag nrho dhau plaws no ces tej zaum lawv cov tub rog rov qab nce tau los saum khaib na, pom Nyooj Kiv Tshuab npauj npauj tuaj rau saud ces kab hais tias ntshe lawv tuaj muab lawv cov tub rog uas piam sim rau saud thauj mus lawm ntag lauj. Nyob rau lub sij hawm peb cov tub rog txav sab ntawd rov qab los, ces peb yeej rov qab raws qub yeej cum thiab maj mam los raws qub qab, vim rau qhov cov roob siab tej uas ntawd ntsia ntsoov rov qab rau sab pob tsuas daj ntawd ces o, yeej yog muaj cov tub rog nyob rau tog sab xis lawv nyob puv tag lawm. Ces yog koj tsis maj mam xaub raws li qub qab qub yeej cum ces koj yeej tsis muaj hau kev yuav mus, vim rau qhov tom hauv ntej peb twb mus sib ntaus sib tua lawm. Yog li ces maj mam tso es yuav tau ua siab ntev maj mam mus lauj. Mus txog rau thaum twg, tseev thaum ntawd thiab tsis tag li xwb los peb maj mam mus tsam muaj kev phom sij nyob rau tom hauv ntej tsis paub yuav yog vib nas this twg xuab moos twg. Peb tus nais mas lawv yeej them tawb ntho thiab qhia zoo zoo rau peb li no, ces peb thiaj rov qab los mus lauj. Rov los ces poob plaws rau ntawm uas thab tawm nplaj nqis kiag rov qab los rau hav qhuav hauv no. Ces peb los tshwm plaws ze ze rov qab rau sab qaum npab phab ntawd ntag lauj. Xyov nws ua nws li cas li lauj, ntshe lub niag nyob hoom xib pob maim ntawd ya tuaj pom peb cov ncog lw los xyov ua cas. Thaum ntawd tej ntawd mas nyob hoom yeej tseem tuaj tuaj ho, lub tes ces yeej tseem tuaj mus tua tej ntawd rau pog tom tej mas tseem tua sib nrhav sib nrhav thiab os. Ces xyov nws ua nws li cas, lub niag xib pob maim ntawd cia li tua ib teg lub niag lub xi nyas rau pog saum ntuj nrov txhej plho no rau pog saud, pa ncho tib tauv dawb paug xiav li lus tsis tsawv. Peb tus nais koom lob hais tias tsis tau, zaum no ces nyob hoom tua peb lauj. Es yus tseem xav rov qab qees hais tias es tua li ntawd xwb cas tua rau pog saud xwb hais tias tua peb ne. Tab sis mas thaum ntawd mas yog lub ntawd lub tua xi nyas qhia es cov tes 28 yuav tuaj tua na. Yus mas tseem yog ib tug tub rog tsis paub dab tsi kiag nyob rau lub sij hawm ntawd na. Ces thooj txhij thaum ntawd ces nais koom lob tias khiav na no xwb ces peb tib tsaug ntawd rau pem toj kab hais tias tsis tau deb na. Muaj li xya yim lub quav tsev xwb ntag lauj, nyooj tshwm plaws ces twb ntsaub loo tuaj ces tso plhuav ob lub nkaus, ib lub dhau plaws rov qab rau nram hav, ib lub nyob kiag raug kiag tim tim ntawm peb. Kuv xav tias peb txhob raws nyaib cuv ntawd mas peb tuag kiag tag nrho. Ub, tsis tau. Yog li ces nyooj tua tag nrho li ntawd ces peb mas ntshai tiag tiag lauj. Koj ntsia kuv, kuv ntsia koj ho, yus ib ce ces tawm cov me fws nplaum ntxias zias xwb tsis yog cov kub lug lawm. Ntshai kawg kiag tus twg tus ces taw ceg ris ces tshee laim dais xwb ntag. Kuv xav tias lawv tua raug ncaj mas ub peb cov no mas kab hais tias xyov puas yuav lwam txog ib tug, vim rau qhov npoo lawm ne, nws yuav yog mos txwv lus tes tej es yuav raug me me tham lais tsawg tsawg los tsis. Tuaj raug li ntawd es peb cov tub rog nyob li no xa hauv siab deeg daws xwb los as. Tsis yooj yim kiag li, hais txog lub sij hawm ntawd ces ub, peb thiaj los sab ntawd rov qab los rau pog sab tom laj khaib laj xeem na. Peb thiaj tso plhuav tej niag khaib ntawd tseg tsis quav ntsej nws. Peb tso plhuav tej ntawd tseg ces peb rau siab ntso los mus na, thaum no mas yus tsis tuag ne. Zoo tib qho hais tias nyob hoom tuaj tua ib fij thiab na, yog tua ntau fij kuv xav tias ib qho tsis raug los ib qho yuav raug, ib lub tsis raug ib lub yuav raug li na. Cuag li muaj hmoo thiab lawv tuaj tua tib fij tag nrho tej zaum lawv mas lawv yeej xav tias ncaj li lawm no. Tab sis thaum zoo li ntawd ces ub cub, peb cov tub rog sawv tsis los mus tshwm rau sab tom uas laj khaib laj xeem ces hais tias kom lawv muab tsheb tub rog tuaj tos peb. Ces lawv tsis kam na, lub sij hawm no na, qhov peb sab sab lawm ces kom lawv muab tuaj no tab sis lawv tsis kam ces peb tau ntuj taw rov qab los mus. rov los mus txog ntua ntsia ntsoov rov qab rau pob sab tom tshav nyoob hoom. Ces thaum ntawd lawv muab tsheb kam tuaj nto rau lub nyuag dawm ntawd ces peb thiaj los mus caij tsheb. Caij tsheb txog ntua rau sab tom no xyov nws ua nws li cas na. Peb raug cov tub rog nyob rau tog sab xis tos kev tua ib nplua. Thaum ntawd tua ib nplua rau ntawm ntug tshav nyoob hoom ntawd rov qab rau qhov nqis lias kiag. Kuv yeej tsis nco qab tsis hub xwb tog twg li lawm, vim rau qhov raug kuv ne. Lawv tua raug kuv nyob rau lub sij hawm thaum peb nyob rau saum tsheb no ces ob caug xyov tsheb nws ua nws li cas. Hnov los ces lawv twb muab yus kwv los mus txog rau Qhab Khais ces kuv saib kuv tus phooj ywg uas ntxawg ntawd ces nws twb ntxuaj ntxuaj kuv ho hu kuv tsis tseg tab sis hu lus Nyab Laj xwb na. Yeej xav hais tias xyov puas yuav muaj txoj hmoo es tsim rov qab los tau nrog kuv tus phooj ywg ntawd tham li ntawd ntag. Qhov lub sij hawm thaum kuv raug li no xab loos ntawd mas kuv tsis paub tog twg li xwb os. Ob, dhau ntawd los mus ces kuv txawm xav zoj tias yuav ua cas lauj, lawv coj los rau Qhab Khais ntawd ces lawv muab tshuaj qhwv tag rau los zoo nkaus ntxim li yuav tsis poj phais mob loj lawm kho tsis tau ces lawv thiaj kom kuv los mus kho rau pog nram uas Nyab Laj teb no na, los mus kho rau hauv veeb no. Yog li ces tsheb tub rog thiaj li muab kuv xa los mus ces kuv tus niag npawg uas ntxawg ntawd thiaj li hais rau kuv hais tias, Ob, yog koj mus ces kuv nrog koj mus thiab kuv mam thov cov hlob tso kuv mus saib koj. Wb yog phooj ywg zoo thiab ces thiaj li thov no na. Thov ces cov hlob lawv thiaj keb qhais kuv tus phooj ywg uas ntxawg ntawd nrog kuv tso es los mus kho kuv rau pog nram Nyab Laj teb pog nram veeb no ces wb thiaj li los mus kho mob lawm na. Kho tau muaj peb hlis nkaus ces kuv thiaj mus tau kev li qub. Yog li ces thaum kho tag kev ua yus raug mob ntawd rau nram tsev tshuaj tsev kho mob ces ua yus ces zoo nkaus niag pees piab thiab lauj. Zoo li niag neeg pees piab ces tuav pas nrig mas qaij hlawv hlo, tseem voo ntoj qaug pes cooj rau ub rau no thiab no ces cov kws kho mob ntawd lawv thiaj tias, Koj mus ua tsis tau tub rog lawm lauj. Yog hais tias koj uas mus ua tej qhov nyuag sib sib los yog nyob rau ntawm tej nyuag khaib tej xwb mas kab hais tias yuav tau, tab sis yog koj yuav rov qab mus nias nab li qub es tsav riam tsav phom mas tsis tau lauj. Tab sis yus txoj kev xav ces yus twb xav tias ntshe yuav tau ua ib siab tso tseg es tsis mus ua tub rog lawm no na. Tab sis phob dij thaum ntawd cov niag kws kho mob lawv tab tom hais ntawd thiab ces ua ib siab tso plhuav tseg ces cia li tawm kev ua tub rog lub sij hawm ntawd na. Ces thaum wb tawm kev ua tub rog es wb los mus nyob hauv hoo maum hauv es wb tawm ntawd ces wb mam tham lus Hmoob. Tham lus Hmoob tag, wb tawm los mus lawm. Los rau tom qab tsis ntev kiag ntawd xwb, yeej yog hais tias cuag li muaj hmoo thiab los mas, kev tsov kev rog xaus dua li ib txhia tub rog es tiv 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 txog thaum tsov rog xaus, tsis muaj ib qho nyiaj laus noj, tsis muaj ib qho nyiaj uv num noj li, tas dawb tag do rau cov neeg Nyab Laj liab ntawd na. Thov txim qhov kuv muab tham hais tias Nyab Laj liab uas twb yog peb tog na, vim rau qhov yus yog ib tug me nyuam Hmoob ces luag yeej saib yus qaij thiab tsis tshua raug nqi pes tsawg. Ces txawm yog yus nyob rau tib tog los yus thiaj yuav tau hu li ntawd no xwb os, es thov txim rau cov mloog sawv daws na. Yog li ces zoo tib qho tias wb mus li ntawd kuv los kuj tsis ua cas tsis tuag, raug mob me ntsis me ntsis los kho zoo, rov qab mus taus kev rov qab los mus tsev mus ua noj ua haus lawm. Ho cov niag ua ua tiv qees los txog rau pog tom qab no los ua yus qee tug ces mus quav yeeb quav tshuaj tag vim rau qhov hais tias sib ntaus sib tua phaj nyaj tag ne. Thaum zoo li ntawd los luag tseem hais tias yus yog ib niag neeg tsis tsim txiaj thiab thiaj mus haus yeeb haus tshuaj. Luag twb tsis paub txog hais tias tim txoj kev ua tsov ua rog es xa ua tawm plaws hauv lub qhov tuag rov los na. Yog li ces lub sij hawm thaum zoo li no peb rov qab los mus ua pej xeem nyob rau hauv zej hauv zos ces nyob thiab nyob ces tos tos txog rau xyoo 1900 75 hnov tias lawv puas puaj tau Looj Ceeb lawm no xwb na. Ces peb yeej los rov qab los mus nyob rau teb chaws Nyab Laj Cuam Kuaj los txog rau niaj hnub tam sim no laus laus muaj hnub nyoog 80 tawm xyoo no na. Ob, hais txog lub neej ua tsov ua rog tsoom niam tsoom txiv tsoom zoo phooj ywg sawv daws, yeej yog ib qho kev phom sij txaus ntshai. Tham lawm ces qee qhov tseem rhiab hauv yus lub siab pom rawv kaw cia rau yus lub ntsiab muag. Yog li hais txog keeb kwm dab neeg ces peb tsuas yog muab tham coj los rau txhua tus tau hnov thiab mloog, es ua ib qho keeb kwm zwm tseg tias kev sib ntaus sib tua muaj qhov loj thiab txaus ntshai npaum li cas xwb. Tsis yog muab tham coj los ua chawb ua chim, ua xaiv ua lus ua plaub ua ntug na tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog hmov tshua. Yog li thaum kawg no ua tsaug ntau ntau rau tus txiv hlob Tooj Vas, koj txoj keeb kwm koj muab los rau kuv tham tsim kev lom zem rau peb sawv daws mloog thiab zwm tseg rau kuv channel no, kom tej me tub me nyuam sawv daws tau hnov thiab mloog los hais tias yus muaj ib tug niam tug txiv muaj tug pog tug yawg tau nrog tej nom tej tswv tsim teb kho chaw, tswj teb tuav chaw nrog luag ua tub rog ib nyuag lai nyab. No mas tsuas yog muab tham coj los kom sawv daws hnov thiab mloog es tau qhia rau tej uas xeeb leej xeeb ntxwv hais tias kom yog ib qho keeb kwm dab neeg rau lawv mloog xwb os. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws na tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog hmov tshua, uas nej kuj yog qee lub sij hawm yam muaj nuj nqis tig rov qab los koom nrog rau kuv peb los taug tham xaus tso tseg rau qhov no. Thov kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Txawm yog kuv muab tham tau tsis npliag tsis du qhov twg tsis haum nej lub siab nyiam siab xav los thov txim ntau ntau, vim rau qhov kuv ces yog tus tham thiab tus nyob rau pog tuj qub qab no mam li xeev xwm yug los ua neeg ces yus tsis paub txog tej kev sib ntaus sib tua tej toj roob hauv pes. Yog li qee qhov ces yus tsuas yog lam muab tham raws li tus muab xwb, yus yeej tsis paub hais tias cuv ntawv phwb thib zoo li cas, tham thiaj li tsis meej tsis pem los sawv daws zam lub txim pub nawb mog. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws, vam thiab cia siab hais tias nej yuav to taub nkag siab zoo txog rau peb cov tham tej keeb kwm dab neeg qub qub. Es ua tsaug ntau ntau rau nej, peb mam rov los sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.